Halo kawan-kawan, jumpa lagi di channel Bang Kosario. Pada kesempatan kali ini, Bang Kosario mau brewek kartu Pokemon lawas, pengamat ruang, dan penyulap waktu. Wah, kira-kira dapat kartu yang bagus nggak ya? Oke, tanpa berlama-lama kita buka bersama-sama pack promonya terlebih dahulu. Oke, yang pertama kita dapat pack promo apa ya? Dan kita dapat... Wih, dapat spill! Oke, kita masih punya pack satu lagi. Kira-kira kita dapat kartu apa ya? Dan kita dapat... Ya, spill lagi. Oke, tidak masalah. Sekarang kita buka pack pengamat waktu terlebih dahulu ya kawan. Semoga ada kartu bagus di sini ya. Dan... Ya, bolong. Nggak dapat kartu bagus kawan. Oke, lanjut berikutnya. Pack penyulap waktu. Semoga ada kartu yang bagus ya. Dan, aduh, penasaran sekali. Dan kita dapat, ya, bolong lagi.